Azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour. Ass-akini, wwiɣ-awen-id yiwet n vidéo, ruḥeɣ déplaciɣ, rziɣ armi d amkan, bac ad wen-id-ssekneɣ d acu i d tawwurt iwumi qqaren K. Axaṭer tawwurt-akini, syenna i s ara keččmen lketṛa n les supporters ara yerzun ad ttwalin tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Ihi, akka tettwalim dakini, d l'autoroute-nni i d-yezgan gar annar Ḥusin Ayt Ḥmed i d-yettbinen ar tamayin, akk d tamdint tamecṭuḥt n Buxalfa, yeṭṭan ar temdint n Tizi Uzzu, tebɛid ara. Donc, tella-d l'autoroute-akini. Sin ɣer-s, ad nwalit la vidéo amek i d-wwiɣ ttṣawra-akini. Donc, rziɣ armi zdat-ina, ad nwalit annar Ḥusin Ayt Ḥmed, akka tettwalim dakini, nettqerrib ciṭuḥ ciṭuḥ. Umbeɛd akka yettbin-d, ha-tt-an tura la porte K, d takini i d la porte K. Ar dakini ara rezzun wid ara d-yettruḥun ɣef uḍar surtout, u widak diɣen yellan d imeɛduren, zemren ad ten-srusuyen dihina, ad uqmen. Ḥaca widak-nni, wiyiḍ, le transport ttaǧǧan ara ad ḥebsen dihina. Xaṭer wid ara iruḥen ɣer la porte K-akini, ad d-kken di tama n, amek i s-qqaren, la station n Buxalfa. Donc, voilà, newweḍ-d tura, aql-aɣ zdat tewwurt K, akka i d-tettwalim dakini. Donc, d takini, syakini i s ara keččmem wid ad d-yerzun, surtout ɣer temdint n Tizi Uzzu, ɣef uḍar. Umbeɛd, ad tkecmem dakini ɣer daxel, bien sûr. Voilà, ur ẓriɣ ara acu ɣef i teḥbes la vidéo. Voilà, dommage, teḥbes-aɣ-id, ur ẓriɣ ara acu ɣef i teḥbes. Voilà, hadi, ha-t-an tleḥḥu, ha-t-an tleḥḥu. Donc, akkagi, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit-akini, ad d-twalim la porte K, axaṭer d takini i s ara tkeččmem s waṭas wid ara d-iruḥen alamma d tamdint n Tizi Uzzu, umbeɛd ad teddum i transport di tama n lestad, rrif lestad, rrif n CHU, syenna ad ken-awin transport alamma d la station neɣ la gare n Buxalfa. Di la gare n Buxalfa, ad tkemmlem ciṭuḥ f uḍar, u ad tkecmem di la porte-akini umi qqaren la porte K. Tinna tettak mbeɛd ar daxel, tawwurt tettak l'accès ar tewwura nniḍen daxel, kul yiwen ar wanda ara yerr mbeɛd. Voilà, c'est la porte K. Akka tt-id-tettwalim dakini. Malheureusement, yebluki-yaɣ la vidéo imi tt-nseǧǧel, imi ara d-nessaweḍ ar dakini, nebɣa ad neṭṭef ar daxel, ad tettbluki, atan daki tdebluki-d, atan tebluki, tuɣal tebluki diɣenni. Donc, voilà, la porte K, d takini i d-tettwalim dakini, ad tɛawed ad telḥu, normalement, voilà. Ha-t-an wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, umbeɛd ad tkecmem ar daxel. Voilà. D waki kan, donc, ara wen-id-iniɣ, ara wen-iniɣ tanemmirt-nwen, mazal ad d-nuɣal ɣer leqdicat nniḍen, newwi-d ttṣawer, la station n Buxalfa, amek wid ur tt-issinen ara, newwi-d diɣenni ɣer wanda ara tteddun di transport, surtout le transport-nni n tkebbanit n ddewla, les tutos, waqila, neɣ les tutos, les tutos, akka i s-qqaren, ara yettawin imferrǧen alamma d la station n Buxalfa. Voilà d acu ara d-nini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.